Jet original de nuevo, 24 válvulas. Catalizador original. Tubería original, resonador. La tubería original otra vez. El mofle original. Pero ahora es un Jetta. 24 válvulas. Y en mofles Arias. Ya avanzando en la tubería del 24 válvulas MK4 BR6. Catalizador de alto flujo MagnaFlow. La tubería 2,5 aluminizada. Ya se empieza a ver diferente. Con la curvita y ahorita hasta aquí vamos.